Roscoe yn rheoli. Tackle arno fe. A Adam Roscoe sydd wedi gadael Ceri Morgan yn gwyngan ar y llawr. Fe glywon i'r sgrech o'r pwynt sylwebu fan hyn. Cic gornel wedi chymryd yn sydyn. O'Kelly at Cummins. Cyfle i Cummins i'r gydio o bell. Mae'n curo un dyn. Dal cyfle Mergyd! Ac ychydig heibio'r postyn. Ond Luke Cummins yn curo i ddyn. Ac i ergyd yn adlamu o flaen Alex Lang. Ac yn cael ei fysydd iddi. Nifer y chwaraewyr yn eisiau i'r Met. A nhw sydd wedi dominyddu'r meddiant, ond ychydig maen nhw wedi creu. Ond dyma Owen. Owen yn erbyn Cummins. Y bas tu fewn at Roscoe. Roscoe, a dyma Rhys! Rhys yn glir, ergyd Ishel. Yn cael ei harbed gan Lee Idzi. Neil cyfle Mergyd, mae'n un dda, a mae'n arbediad yn ragorol gan Lee Idzi. Matt Neil, lle yn agor lan o'i flanau, yn torri tu fewn ar ei drod chwith, ergyd Ishel, ond gwaith da gan Lee Idzi yn y gol i Caerfyrddin. Dyma Davies. Davies y cwltrys o'i flanau. Davies, mae'na bas wych at Walters, cyfle Mergyd, mae'n tynnu ddyn nôl, a neb yno yn y canol i orffen hi. Symudiad hyfryd gan Caerfyrddin, ond neb yno i rwydo. Ond y bel yn parhau gan Caerfyrddin. Walters sy'n croesi, ac yna'r peniad lawr ac mae mewn, a Liam Thomas sydd wedi cael hi. A'r prif sgoriwr yn parhau i rwydo'n codi'n uwch na neb yn y canol. Y croesiad gan Walters. Liam Thomas yn ei ffenio hi, heibio i Alex Lang. Gwaith da fyna gan Dave Vincent. Gwych ganddo fe, a'r bas at O'Kelly. O'Kelly, mae'n mynd i chwilio am y redwr o ganol Cadam a Declan Carroll. Carroll at Bowen, doi yn disgwyl yn y canol. Bowen ar ei drod chwith. Ergyd nerthol yn cael ei harbed yn dda ar y postyn agosa gan Alex Lang. Ond arwydd o gryfder cyflymdra. Luke Bowen yn torri tu fewn tro hwn ar ei drod chwith. Ac ergyd Ishel. Mae Lang yn neud yn dda. Roscoe, na lawio fanna. Roscoe ni ffynnu ddyn nôl ac McCarthy. McCarthy, sgiliau da mewn y cwrt Cosby ar ei drod chwith. Ychydig dros y bar gan Kyle McCarthy. Ond y cyfle yn dod wedi cynnig am gicor smotyn yn erbyn efallai Dave Vincent am lawio. Ond Kyle McCarthy i ergyd ola dros y bar. We said we want to start the second phase well, and we've done that. You know, Cardiff Met coming here, I think, very strong on a really good run at the moment. So it was important that we played well and got the points. Christian, a disappointing start to the second phase. Do you think it was a fair reflection of the game? Yeah, absolutely. I thought we were awful today. I thought Carmarthen were the better team all round. We had 4 midfielders against their 3, and they won every second ball. We just went at the races today. Hopefully that's a bit of a wake-up call for ourselves on a very good run as we were, and now it's come to a sudden end, and hopefully that'll give us a kick up the backside to move forward. Fi'n credu hwrai'n un dda iawn heddi. Yn enwedig yn yr ail hanner. Credu yn y diwedd ni'n heiddi'r 3 pwynt a gobeithio gallwn ni adeiladu o hwn nawr.